Юлдашар, куьн инжикарунин себеб ихьтинди я. Сад лагьайди, авай арадал атанвай гьалара, и дяведин гьалара администрациядинни чи карчийрин, предпринимателрин арада авай алакъаяр, квез вуч куьмек герек я чи патай, чаз вуч куьмек герек я куь патай, и авай гьалара гьихьтин, гьикӀ кӀвалахар тухуда, вуч месэлаяр ава чи вилик эцигнавайбур, абур гьикӀ гьялда. Тапшуругъар ава Сергей Алимович Меликован, республикадин кьилин. Абур чавай гьялиз жезвани? Къиметар хкаж хьунин жигьетдай, налогрин жигьетдай, вуч кьезилвилер арадал атанва исятда? Гьихьтин кьезилвилер гьукуматди эцигнава, авунва налогрин патахъай? Санлай къачурла, ихьтин месэлаяр ава чна куьн инжикарунвайди, юлдашар. Тухвана кӀанзавай мярекат тир, чун гьакӀани йиса кьведра хьайитӀани, чи карчийрихъ галаз акун лазим я. Чна эвернавай юлдашрикай, ну, атанва, квез чухсагъул, сифте Вацивдинович рахада, ахпа Саид Гьуьсейнович, ахпа буюр, куь меслятар, куь фикирар вуч ятӀа лагь, юлдаш. Буюр. Гьуьрметлу Нариман Гьуьсейнович, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, чи районди вири вахтара ихьтин предпринимательство дуьздаказ кьиле фена, карчийри вичин, гьар вичин кӀвалах ийиз, и налогар гуз, учётда акъвазиз, ихьтин кӀвалахар авайди я, Нариман Гьуьсейнович. Ахпа за системадал кӀвалахзава, налоговый службадин авай предпринимателар, вири чизвай инсанар я, тениш инсанар я, ихьтин дуьз кӀвалахзавай инсанар я. Гьа чиз чна и оперативный штаб лагьайтӀани жеда, и предпринимателрихъ галаз, и чи авай алакъадихъ галаз чун кӀватӀ хьанвайди я, чна эвернава, Нариман Гьуьсейнович, 22 предпринимательдиз. Ну, ибуруз авайвал лагьайтӀа, гьар йикъар чна промышленный, продовольственный товарар, ахпа маса медикаментар, гьабур ийизвай чи аптекар, гьахьтин абуруз эвернава. Ну, ина себеб яз, ахпа основной и животноводство рекьяй, ила чкайра лучше бригадпресс хьанвач, яргъал аваз, фермада аваз, маса ихьтин алатнаваз. Ну, гьабурузни чна гьар са касдихъ галаз чун раханва, ахпа эверна гьабуруз чна, кьилди ихтилатни гьабурухъ галаз ийида. Авайвал лагьайтӀа, Нариман Гьуьсейнович, алатай 2020 лагьай йисуз и предпринимателрихъ галаз, и алачибурухъ галаз, и чи администрация алакъа хьана, вирида куьмек ийида чи коронавирусдин месэла авай вахтунда больницадиз, ахпа начагъ инсанриз, ва маса ихьтин герек тир хизанар авай, кӀеве авай хизанриз гьамиша куьмекар гузвайди, и вилик кьиле хьайиди, гьабур куьмек заз, атанвай инсанризни ва куьмек инсанриз лугьуз кӀанзава чухсагъул, чан сагърай, квек еке тир агалкьунар хьуй, сагъ кӀвалахар хьуй. Ахпа исятда авай ситуация килигай вахтунда, и чи къвалал гьукуматди спецоперация себеб яз, гьана чал оперативный штаб республикадин Сергей Алимовича кьиле тухузвайди гьам, вири районрал, шегьеррал тапшурмишнава и гуманитарный куьмек авун патал. Ахпа им сад еке тир месэла я и къиметрин патахъай. Гьелбет, квез аквазва, исятда цӀай, цӀелхем аваз, мукьваралай Дагъустанда, мукьваралай районра ихьтин жегьил чанар телеф хьана хквезва. Гьелбетда, чаз гьайиф я, абуруз хизанар ава, аялар ава, диде-бубаяр ава. Гьелбетда, и месэла фад куьтягь хьурай, ислягьвал хьуй, чи жегьилар сагъ-саламат яз хтурай. Гьабурун себеб яз исятда квез аквазва ихьтин, ана республикада, гьукуматда тӀимил кьван продовольственный и муькуь товарар къиметар хкаж жезва. Гьелбетда, квелай аслу кӀвалахарни ава, аслу тушир кӀвалахарни ава, ахпа чкадални чна и продукция гьасилзавай и арендаторрихъ галаз, гьабурухъ галазни чна кӀвалах тухвана, чкадални продукция, ана картоф хьана, келем хьана, маса емиш хьана, чкадал чилер ишлемишдайвал, гьелбет, гьабурухъ галазни кӀвалах тухузва и къиметар хкаж хьун патал. ГьакӀ хьайила и месэла куьне контрольдик хьана кӀанда, куьнени и продукция, гьелбетда, чкадал гьасилзавайдалай гъейри куьне патарилай хкизвайди я, Дербентда, Махачкъалада авайвал лагьайтӀа чна продовольственный продукция, маса къулалай регионра, Ставропольск, Краснодарск крайда, маса ана, ахпа гьадаз килигна чкайрални тӀимил кьван къиметар арадал къвезва, гьабурун къиметрилай аслу я. ГьакӀ хьайила куьне ам ийидай вахтунда гьабурухъ галазни кӀвалах тухвана кӀанда, вучиз лагьайтӀа авай адаз килигна ихьтин къиметар хкаж жедайвал, аналай гъуьр чна кьуна хьи Ставропольский крайда хкизвайди я чи предприниматели, гьелбет, гьана хкаж хьайи вахтунда инал ихьтин жезва. Гьабурухъ галазни кӀвалах тухвана кӀанда. Чкадални авуна кӀанда. Чкадал, гьелбетда, чаз и еке тир базаяр, складар абур авай туш. продукция хуьда, чи предпринимателри хкизва чпин складра, базара жезвайди абур лап екебур туш. И инсанрини арадани исятда квехъни, халкьдихъни элкъвена заз лугьуз кӀанзава, продовольственный, амма чи гьукуматда бес кьадар авазвайди. ГьакӀ им, халкьдин тӀалабда сабурлувал хьун, гзаф партия продукция къачуна эцигна, гьам коронавирус месэла вахтунда гьа кӀвалах хьайиди я, макьсаддал акъваз хьана, халкь гъавурда кьуна. И арадани продовольственный кьадар магазинра бес кьадар аваз килигна, ну, бес кьадар и кӀвализни къачун кӀанда жуваз, иште сади. Къачуз са шумуд мешок картоф хьана, чӀа хьана, анал гъуьр хьана, гьахьтин дефицит и продовольствие чи арадал создавать кӀандач. Ахпа кьвед лагьайди, гьелбетда, и строительный чи базаяр, организацияр ава чи, и кӀвалахзава, са шумуд сеферда чи продукция, строительный материалар гьабур хкаж хьанва, гьабурухъ галазни чкадални куьне килигна кӀанда, и магазинар агална кӀанда, чи вири магазинар пака багьа жезва лагьана. Ихьтин гьамиша хас хьана кӀанда, халкь атана вичин бес кьадар къачуна, и кӀвалах авун кӀанда, и строительный базайрани, гьелбетда, заводрилай, базайрилай куьне хкизва, гьабурулай аслу я, гьа кӀвалахни куь контрольдик кваз, и чи администрацияда куьмек хьана хьайитӀа, полициядин куьмек хьана хьайитӀа, квез ихьтин герек хьиз хьайитӀа чкайрал, гьахьтин месэлайрини чна, гьелбетда, куьмек жеда. Ахпа и гуманитарный помощь патахъай чи вири Дагъустанда, республикада маса регионрини ийизва. Ахпа чаз и протокольное поручение ава глава республикадин, и чкайрални и кӀвалах тешкилдайвал. Ина маса районра ракъурнава, чални агакьнава, ахпа республикадани чаз ракъурзава, абуру гьикӀ амизватӀа. Ну, чаз авай, ана ракъурзавай номенклатурадик нормально ихьтин абур акатзава. Яд бутилированный чна организоваться, консерваяр хьана, гьар жуьре, рыбный продукция, муькуь говядина хьана, муькуь продукция, горох, муькуь ама шейэр. Ахпа средства личной гигиены, ина акатзава мыло, зубная паста, бумага туалетная, влажные салфетки, памперсы, ихьтин наименование ава чаз тамада, номенклатурада, гьабур чна организоватьзава, и медицинский товарар. Иник акатзава чи лекарства, перевязочный материал, шприцар и так далее, чи ана вуч жезватӀа. Ахпа крупаяр, макаронные изделия, рис, гречка, пшеничная крупа, перловая крупа и так далее. Ахпа ава маса товарар, допустим, чна авазвайди емишар, ичер, гьахьтин абур ава, маса ихьтин чкадин продукция чавай организовать хьиз гьа кӀвалахни чна ийизва. Ахпа исятда чи кӀватӀ хьун себеб язва, гьелбетда, администрацияди вичивай жезвай куьмек ийизвайди я, са вахтунда кӀвалах акъвазай туш районри, главы сельских поселенийри, 16 сельских поселений ава чаз. Гьабур чпивай жедай, гьабур чна амида, куьмек гуз чаз. Ахпа чаз аваз патарал кӀвалахзавай предпринимателар, гьабуруз зенгер ийизва, вуч куьмек кӀанзава, гьикӀ кӀанзава, чпин патай жедай ама, и ам себеб яз. Ахпа чи предпринимателри инал эвернавайбур, ина мад чна чеб алачирбурни гьабурни хквехъида, гьабурни жедай куьмек тӀалабун тир, нивай вуч жезватӀа, гьа куьмек авун. Ахпа за ихьтин гьар нивай вуч жеда гьам амунвач, Нариман Штемович, гьамани за разбивка ийида. Допустим, продовольствие абур базаяр чи, гьабуру чпивай жедайди я ийида. Ахпа маса непродовольственный товарар хьуй инал, личной гигиенадин, гьабур, гьам абур предприниматель, гьабуруз ихьтин памятник чавай ийиз жеда. Ахпа муькуь макаронные изделияр абур ам я, и медицинский товарар, медицинский товарар мад аптекада чеб атанвач, гьабурни зенг гун чеб атана хьи, чпивай жедай куьмек ийида лагьана. ГьакӀ има, и къенин месэладин чи кӀватӀ хьун себеб гьам тир, чна авун, и къенлай кьулухъни кӀвалах чи алакъа квехъ галаз жеда, не только рекьяй, ихьтин налогдин рекьяй куьмек гун патахъай гьа месэлани чи ихьтин администрацияди жеда, вири вахтара ихьтин месэлаяр авай къенин чи совещаниеда, Нариман Штемович. Ацукь лагьана, Арсен Арсенович, куьнелди вуч хазинаяр, продукт, интернетар, малуматни ценва куьнелди. Гьуьрметлу Нариман Штемович, гьуьрметлу чи совещаниедин иштиракчияр. Инал гила лагьай вичин чи основной вопросар лагьана, чаз исятда квез гила гьукуматди тухузвай спецоперациядикай чизва, гьадахъ галаз связанный яз кьабулнава на уровне Республики Дагестан создавать оперативный штаб, и чна и райондин уровнеда создавать оперативный штаб, Основной вопрос исятда на первом этапе оперативный штабди тухузвай, значит, халкьдихъ галаз, предпринимательрихъ галаз, я хьи, значит, контроль за ценами, значит, пресечение необоснованного повышения цен на продукты питания, в том числе и на непродовольственные товары. И кьвед лагьай вопрос, значит, мониторинг обеспечения запасов, чавай чи территорияда авай халкь без перебоев этими продуктами питания обеспечивать ийиз, продуктами питания в первую очередь, жезвани, жезвачни. Гьавиляй чна исятда мониторинг тухузвайди я кьведра неделяда, понедельник, четверг, информация доводится и до населения, и до руководства республики. И сад лагьай ихьтин просьба ава заз предпринимателям, куь патав атана чи специалистар, отдел экономикадин, управление сельского хозяйствадин, гила заз абурун патав атун авунвайди, или телефондай уточнятьдайла, гун объективная информация куь, значит, куьне устанавливать на этот момент, на тот день, когда к вам обращаются, къиметарни и по запасам. Гьамни важный вопрос я, действительно, куьне чна гила хабар кьурла лугьузва запасы на неделю. Важный вопрос я, если определённой группой товаров, если у вас есть проблемы, значит, с оптовыми поставщиками, с доставкой, с запасами, авайвал лагьана кӀанда, в частности, допустим, по сахару. Кхьизва чна запасы на неделю, ахпа чкадал атайла или столкнуться хьайила, оказывается, значит, запасов нету. Поэтому прошу вас, и вопрос, объективная информация гун. Гьа и кьве вопрос я квехъ галаз и чна исятда мониторинг тухузва, мониторинг цен и мониторинг запасов. Гила заз лугьуз кӀанзавай муькуь вопросрай инал гила Асминчи лагьана, чна гила чи вилик галай основной задача я в условиях исятда авай ситуацияда спецоперация гьукуматди тухузва, инал лагьайвал, жегьил инсанри чпин уьмуьрар гузва, значит, квевай ихьтин просьба, квез гила куь вири предпринимателар я, экономический, финансовый образование хьайитӀани, тахьайтӀани, куь на практике кӀвалахзавай инсанар я, авайди квез определённая норма прибыли. Оптовикривай хкайдалай кьулухъ куьне куь, значит, процент прибыли эцигна гузвайди. Квез гьахьтин, значит, просьбани ава, чна ситуацию мониторить ийидайди, пресекать тоже будем, значит, не превышать эту норму прибыли. Если вы по накладным привезли оптовые поставки у вас, значит, за определённую сумму, куь, понятно, вы коммерсанты, предприниматели, должны зарабатывать, куь определённую норму прибыли эцигна це. Значит, за гила чи районда лугьузвач, но ситуация такая есть по другим, значит, регионам, городам. Кьвед лагьай вопрос я сокрытие, значит, фактически запасов. То есть в надежде на то, что завтра, послезавтра вырастут цены, фактически прилавки тоже пустыми, а, значит, на складах эта продукция есть. Пожалуйста, такую ситуацию тоже, ажиотаж не создавайте. Ну и пуд лагьай вопрос я гила чна меры поддержки лагьана хьайитӀа, квез чизва хьи, значит, в 20-м году ещё в условиях пандемии гьукуматди са шумуд рекьяй куьмекар предпринимателям къизилвилер авунвайди я, в частности, налоги были фактически снижены в два раза. Исятда 3% с оборота я по упрощённой системе налогообложения. Это практически, значит, налоги в бюджет района практически не поступают, особенно в случае, когда и страховые взносы вычитаются. По налогу на имущество, ну, предприниматель, в три-четыре раза кадастровая стоимость была снижена, и сумма налога на имущество с ваших, значит, зданий, сооружений была снижена. Маса, значит, куьмеквилерни гузвайди. И гила, пользуясь возможностью, я, значит, хотел бы, чтобы у нас ихьтин взаимодействие было и с вашей стороны, значит, в этих вопросах, ну, Лацибдинчи лагьай вопросрани, в том числе вопросов гуманитарной помощи, была какая-то, значит, социальная ответственность, вучиз лагьайтӀа квез чизва, администрация районда недостаточно полномочий авайди я по, значит, контролю, в том числе за вашими доходами, по привлечению к какой-то определённой ответственности, но чна и йисарани, значит, с учётом того, что вы предприниматели, действующие на территории района, создаёте рабочие места, значит, социально ответственно, ну, Лацибдинчи лагьайвал, и в условиях пандемии оказываете всяческую поддержку, значит, населению. Мы со своей стороны тоже, значит, старались вот в такой связке с вами работать, не прибегать ни к каким там ограничительным мерам или, значит, штрафным санкциям. Значит, чна и в дальнейшем тоже кӀвалах в таких рамках тухвайтӀа хъсан я. Может, са бязибуруз бегенмишни жезвач исятда зи ихтилат. Заз ихьтин са гаф лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович. И йикъарани чун кӀватӀ хьайила лагьай тир. что къе особенно производителяр вири четинвилерихъ галаз сталкиваться жеда лагьана. Но зун как предприниматель яз уже 20 йисалай виниз я и районда. Зазни исятда артухан пул авай инсан туш, зун пример яз гъин. Зазни товар хкизвайди я в долг, кӀвалахни ийизвайди я, ну, вири предприниматель основной гьикӀ кӀвалахизватӀа, гьакӀ ийизвайди. Но при этом за исятда и ам сталкиваться хьайила, за зи магазинда гатӀунна са кьуд-вад югъ распродажа хъувуна. Са кепекдин виниз тун агъуз вегьена. Вучиз лагьайтӀа, любой кризис хьайи вахтунда гьукуматда, куь садни, за чиз, гъавурда авачир инсанар инал алай туш, гьуьрметлу ксар. В первую очередь страдать абур я и нижний слой населения. В первую очередь. Вот. Ну, и чна гьабурувай последний кепек къакъудзавайди. Ну, кризисар къвезвайди я, хъфизвайди я. Ну, чи инсанвилин качествояр чахъ туна кӀанзавайди. Гьам садавайни икӀ къачуз жедай шей туш. Ну, за чиз исятда завышать авун къиметар, ну, им садавайни дуьз жедай туш. Как бы тяжело ни было. Гьи патахъай завышать авун, конечно, естественно, вичин барьер авайди я. Но если икьван гагьда чна 100 манат къазанмишиз хьайитӀа, а ийизвай продукциядилай, ну, гила чун стараться хьана кӀанда хотя бы са 50 ийидайвал. Ну, не 150, не 200. В любом случае, куьн акъатзавай товардин сумма квез чизвайди я, определённый, ам, ставка авайди я, инал лагьайди хьиз, накидваса икьван гагьда 100 манат тавуна хьизди, вири вуч продукция хьайитӀани, за лугьузвайди, гьам продовольственный, гьам курай чна производиться продукция хьуй, хозтовары, гьи ам хьайитӀани. Но за чиз и са полгода чун нищетадиз садни фидач кӀвалахиз килигна. Наоборот, чавай жедай кесиб халкьдиз са куьмек жеда. Ну, зи мнение исятда гьам я, может быть, гзафбуруз и кӀвалах бегенмиш жедач, но гьакӀ авуна хьайитӀа, чна чи инсанвилин качество къалурда исятда и четин вахтунда. И са тӀалабун мад ава, Нариман Шамсудинович. Инал лагьайди хьиз и проверкайрин патахъай. Къени заз зенг ийизва, ини за чидач гьинай къвезвайбур ятӀани абур. Къвезва непонятный проверкаяр. Вот единственное, и кӀвалах патахъай чун успевать жезвач, ма заз инихъ къе звонить авуна сад лугьузва, бес кьве дишегьлини са итимова лугьузва, вучтин ятӀа общественный абур, организацияр я, къвезвайбурни проверка ийиз. Гьабур фина ийизва, чир тийизвай, гъавурда авачир ихьтин слабый, ихьтин сад-кьве кас кьиле фена, гьана са вуч ятӀани ихьтин ам авуна хьиз хъфизва. Вот и патахъай гьикӀ вилик пад кьаз жедатӀа, гьа куьмекни кӀан жеда гьа инсанриз, опять-таки. И последний момент, вот инал лагьайди хьиз, и налоговый, чи налогрин патахъай. Алатай сеферда кризисдиз действительно хьайи тир чи. Вроде бы ихьтин чаз гзаф ихьтин льготар хьана. А в конечном результате, ну, заз на себе, за са кӀвалахни почувствовать авунач. Хотя Махачкъалада гьанра октябрь авай. Если чаз ихьтин смягченияр аваз хьана хьайитӀа, гьам до всех доводить авунайтӀа чаз, гьихьтин смягченияр ава, квекай чун освобождать жезва, гьамани чаз еке куьмек жеда. Особенно и средний, малый бизнесдиз чи хьанайтӀа. Всё равно ихьтин серьёзный бизнес гвайбур, абур гьакӀани чир жеда кӀвалах. А гъавурда авачир инсанар гзаф жез, гьанани чаз куьмек хьанайтӀа ихьтин явно. Ну, за чиз ам хъсан кӀвалах тир. Исятда, на самом деле, къиметар чкада Ставрополь районра хкаж хьайи вахтунда предпринимателар вынужден жезва къимет хкажуниз. Но это касается всех предпринимателей. Остались старые запасы тоже. Чна чкада къимет хкаж хьана лагьана, гьа старый запасарни, гьа чкада хкаж хьанвай къимет, 1000 манатдавай гъейри 1500 манатдай гузва. А халкь атана чара авачиз атана къачузва гьадавай. Ну, икӀ авайди хьи, вун гуьзгуьдиз хьи килигайтӀа, гьахьтин отражение авайди. Вун исятда данный момент ви халкьдиз гьа къайдада килигзава, гьа къиметна 1500 манатдай вуна гузва клиентдиз. Ну, пока гьа ихьтин юкъуз муькуь югъни галайди. Бе къимет ахъа чкадиз хтай вахтунда, бе гьа клиентди лугьудач, валлагь, ина и касди заз 1000 манатдавай гъейри 1500 гайи тир, бе вуж ви патахъ куьн хъийида гьада. Бе гьа гьам, это касается всех предпринимателей, гьа гьам учитывать гада. Гьа кӀвалах хьун жедач. Да, чкада хкаж хьана новый завоз, чна, мы тоже должны хоть что-то зарабатывать. Определённый процент эцигна чна, мы тоже там должны работать. Ну, не так, не таким макаром, чтобы кума ви старый запасы, допустим, гьа къимет гьатӀана хкаж хьанва, вот, допустим, са 1000 гъуьр ава, всё, мы должны там 1500 рублей дать. Ну, не так же. Ну, очень определённо, вот старые запасы, продали по старым запасам, по старой цене, цӀийи запас хтанва, вот, хочешь не хочешь, мы тоже вынуждены поднять цену. Ну, и кӀвалах гадаяр квез, предпринимателар, и кӀвалах учитывать. Бе халкьдикай фикирни гана. Ну, са бязибуруз пул ава лагьай гъилди, есть люди, которые, допустим, вот, на 10 тысяч семью содерживают. Чухсагъул, куьн туш. Язва. Куь къиметар гъвечӀизва лугьузва, ма, килигайла, чухсагъул, аферин. Чна алатай сеферда пандемия хьайи вахтундани гьа къимет хвейиди я, исятдани жезмай кьван чна къимет кьазвайди я. Ну, атана чкада къимет хкаж хьайи вахтунда исятда гьана Армениядин, Грузиядин машинар атана, очередь яна, короче, ихьтин, гьа патахъай са проблема авазва. Но зун милициядихъ галаз договорённость авайди я, а патахъай мои машины будут вне очереди обслуживаться. До тех пор, да, до тех пор, пока дороги открыты и милиция будет работать, у нас всегда будет мука. Чухсагъул, халкьди, Аллагьди рази хьуй лугьуз квелай, къиметар гуьжлу лугьуз. Аферин, баркалла, чухсагъул. И месэла, арал атанвай гьалара чка куьмек гуз жедани Донбассдиз, Луганскдиз? Гуда, жеда финансово, жеда финансово куьмек гуда. Кто как может, да. Пара гьазурна гвазва. Гьадалай гъейри за хкизва санни жегьилар кьенвайбур, са бязи гиса жеда, гьабуруз са гъил хтана куьмек гуда. Гьа, вуч галаз пара гьазурна, рекье гвазвайди я, райондин тӀвар вилик жедайвал, кьулухъ кьил кьуна кӀанзавайди туш. Чухсагъул. ГьикӀ вуч ятӀа гила, кто товаром, кто деньгами, в конечном итоге гьикӀ ятӀа вуч ятӀа квез чида ман. Чухсагъул. Гьар вичивай жедай шей эцигна, са вуч ятӀа, са пара арадал гъана кӀанзава. Обязательно. Маса жедай туш. Чухсагъул, юлдашар, за маса жув гуьзлемишзавачир. Чаз исятда гила важный вопрос я, реальная ситуация гьикӀ аватӀани чир хьун. Гьавиляй заз исятда гила чи предпринимателри, в том числе по линии аптечного управления, чпин инални лагьана кӀанзава, исятда чаз, гила за къиметрикай туш лугьузвайди, исятда чаз по запасам, по снабжению авани отдельные виды товаров или там авачни, в том числе по лекарственному обеспечению, гьавиляй чна гила аптекайризни амур тир, эверай тир, есть уже ихьтин определённые какие-то, значит, мнения, что импортные, особенно лекарстваяр, исятда проблемаяр жеда с наличием ава или къиметар лап хкаж жеда. Гьа и вопросдани чаз гила раз чун инал кӀватӀ хьана, гьа и вопросар обсуждатьзавайди я и по продовольственным, непродовольственным основным товарам, и по лекарственным, значит, препаратам, значит, лекарственного назначения препаратам. Чаз авани ближайшие, на сегодняшний день проблемы с запасами на складах или с поставками оптовыми с наших соответствующих распределительных центров. Гьа и вопросдизни ответ кӀанзава. Авани чаз ихьтин запасар, юлдашар, продуктрин, дарманрин? Вуч кьитвал ава, квез фикир гана кӀанда чна. Им чна гьар юкъуз ракъурна кӀанзава, амма информация Махачкъаладиз. Чавай чи халкь таъминар жезвани продуктрал, дарманрал? Авани квез ихьтин базара Махачкъалада, маса регионра жедач и дарманар, месела, и продуктар, гьахьтин авани ахьтин дуьшуьшар? Гуд ийизвай базаяр авайди, гуд ийизвай чкаяр санал агалзавач, и чаз лугьузва агалзава. Туьквенар, я? Агал вообще гумир лугьуз. Ида гун туна жедайди, халкь гьикӀ гун туна акъваздайди. Прям гьакӀ лугьуз, агал прям, ида агал, ида агал гьикӀ идай? Махачкъаладин базар я? Ва, амма гила Краснодарда, Краснодарда песок хкизвайди чна. Агал гумир лугьуз, ида гун туна жеда. ГьикӀ гун туна акъваздайди? Са шумуд сефер за лично ручка гъиле кьаз, къиметар хкаж лугьуз, гадар хъувуна ручкани къарагъна натӀуз фин. ГьикӀ хкаж, гьикьван хкаж? Бытовой химия гъиле кьазвайвал, заказ гузвайвал бытовой химия. Отказаться хьана. Абур вири гьакӀ авайди, са бытовой химия. Песок хьиз акъатна. И чи хьанвай полкаяр бытовой химия. Сахар хкиждай хьана. 2500, 2500 авай сахар акъатна 4000 кас инсанар. Им гьикӀ хкана гузвайди, ни чил лугьузвач инсанар къимет гуда. Вуч эхиримжи чун жузуна инсанар. 3700 Краснодар чкадал хьана песок, сахар. За 3700-дай инал гузва, гьана 3700, за хкаж жезвач. ГьикӀ хкаж жезва? Гьа, до последнего года хьайиди жеда. Всё. Насчёт медикаментов. Ориентировочно са кьуд вацран запасар ава на сегодняшний день. Ахпа къиметар хкаж хьана уже на уровне Махачкалы и дальше от 10 до 20% импортный. Практически виликдай налоговая, если требовала 10-12%, 5% эцигиз гузвайди я, лишь бы налоги платить. А налогрин хабар кьазватӀа туш, они сразу, заз хабарни авач тахчуза. Чна са куьрелди нетижа кьада. Сад лагьайди, квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, юлдашар, куьн атана къе мярекатда иштиракнавайди. Гьелбетда, вири ачухдиз квевай лугьуз хьанвачтӀани, чи арада квехъ галаз алакъаяр жен хьайила, чун фад-фад кӀватӀни хьана кӀанда. И формат тахьайтӀани маса къайдада. Аквазва, куьвилик квай дерди-балаярни чаз чизва, квез авай регьятвилер, четинвилерни чаз чизва. Чна икьван йисара садрани и чи карчияр, предпринимателар инжикли авур туш. Амма са вахтунда, яни гьукуматдин къайдайрин адахъ галаз гекъигна квехъ галаз кӀвалах тухвай туш, а са вахтунда чаз аквазва, куьне, мисална къачурла, михьидаказ кӀвалахзавай инсанар я, кӀвалахиз кӀанзавай инсанар я, яни вичин къанун-къайдадал амал авуна. Адахъ галаз сад хьиз чаз аквазва, чаз инал ацукьнавай гзаф стхаяр чизвайди, мергьеметлувилел гьалтайлани куьн тафаватлу я квехъ галаз масабурни. Чаз къвезвай чи патав инсанар дерди-бала гьалтайла, са операция авун патал, хабар кьурла, ни куьмек гана лагьайла, фланда тӀвар кьада, ида тӀвар кьада, тӀвар, тӀвар кьада. Ихьтин куьмек гузвай, мергьемат ийизвай инсанар, юлдашар, квез Аллагьди мадни къуватарни, мумкинвилерни гурай. Гьакьван агъзур сеферда артух хьурай. Аллагь патав куьне ийизвай кӀвалахар, абур Аллагьдин кьабулдайди я, кьабулни авурай, чи хийир-дуьани гьам я. Квезни ихьтин мумкинвилер артух хьурай куьмек гун патал. Чаз аквазва, куьмек гузвай инсанар районда артух жезва, жуьреба-жуьре фондар авазва, аялрин образование хьуй, культурный ихьтин мярекатар хьуй. Чи агьалийрин куьмекдалди чна са шумуд объект эцигнава, эцигзава, школаяр, маса месэлаярни. Куьлуь куьмекар жезва, чи ихьтин мярекатра гьамиша иштиракзавайди чи предпринимателри, садрани заз къвезвай чи информацияда, гузвай информацияда чи работникри атайла садрани ваъ лагьай туш, чухсагъул, аферин. Къени са ихьтин, гъвечӀи хьтин шад жедай кӀвалах я, чи агьали, яшамиш жезвайди Махачкъалада, вичин патай аялриз ктабар къачунва. Гьанал СтӀалдал, вич СтӀалдилай, вич бине яшамиш Махачкъалада жезвай. Гьанал фейила, инал ацукьнавай куь дуст Максим Айдиновича эцигнавай, ремонт авуна, спортзалдиз килигна чун, гьамани куьтягьнава. Вичин патай халкьдиз аялар тербияламишун патал, аялрин сагъламвилиз фикир гун патал, ихьтин гъвечӀи хьтин, гьа авай идарадикай хъсан капитальный ремонт авуна, спортзал тешкилнава. Яни ихьтин цӀудралди, вишералди куь тӀварар кӀан жеда, мергьеметлудихъ галаз алакъалу тир. Яни, месела, базар къачуна олимпиадаяр тухузва. Олимпиадайрин, кьве олимпиададин призовой фонд 500 агъзурдив агакьна я, ибуру инсанри чпин патай куьмек гузва. Хквезва иниз мергьемет квай, мергьемет авай инсанар, анал исятда бизнесдин артух хьунин рекьер, хуьлерни чна жагъурзава, ийизва, анал санаторий эцигда, Аллагьди гайитӀа, цӀи. Санаторий эцигайла, инал чи предпринимателризни хийир жеда. Фин-хтун артух жеда, гьерекатар артух жеда, строительный базара металл хьуй, муькуьм хьуй, тӀам хьуй къачуда, вучиз лагьайтӀа адан къимет вич тахьайтӀа са пуд-кьуд миллиард я санаторийди, Европадин чуьлда эцигзавайди. Амма таъминарун патал продуктрал, масабурал квехъ галаз алакъа жедайди. Яни районда са тӀимил кьван гьерекат акатна бизнесдик. Гьа са вахтунда чаз кӀанзава куьнени закондал амал авуна кӀвалахна, чаз аквазва гзаф чкайра кассовый аппаратар авач, чи общепитар авач, масанра авач, са бязи чкаяр строительный базаяр агалнава, са бязи туьквенар агалнава. Дагъустанда ихьтин гьалар арадал атанва, Махачкъалада туьквендин цӀай ядай чкадал агалнава, са микрорайонда акъвазарнава, яни кьасухда ахъайдач лугьуз, гьахьтин бизнесменарни авазва, куьнени лугьузвайвал. Куьнни акатзава и абурук бинеда къиметар артух хьана, куьнни мажбур жезва, гьакӀ ятӀани куьне куьгьне къиметрай гузва. Аферин, баркалла, инал гзафбуруз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, юлдашар. Заз чидай гьалда, эхиримжи йисара хьанвай, хъжезвай дегишвилери чи бизнесдик, экономикадик румар кутада. Гьа и четин девирра налогарни са шумуд сеферда тӀимиларнаватӀани, гьа и четин девирда чаз мумкинвал хьанва и районда физвай гьерекатар себеб яз 10 миллиондиз артух налогар кӀватӀиз чаз. Гьелбетда, и налогар вири кӀватӀнавайбур мад чи агьалияр патал, са тайин тир кьезилвал арадал гъун патал амизвайди. Исятдани гуманитарная помощь, ну, куьмекар гузва, ну, Урчалсиди са КамАЗ гьазурнава, масабуруни ийизва, авунва. Куьнени чухсагъул, куь патай жедай тӀимил гзафда лагьана, куьнени куьмек гудайдал са шакни алач, заз чи администрация патай виридаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ахпа И вири районра ийизвай кӀвалахар я, вири Дагъустанда, вири Урусатра ийизвай кӀвалахар я. Тонралди ракъурзава гуманитарный куьмек Луганскдиз, аниз. Гьалар квез аквазва ихьтинбур ятӀа, Украина, чи мукьва-кьилияр яшамишзавайбурни ава Украинада. Дяведин гьалар арадал атанвайди, маса чара гьукуматдиз авачир, гьукумат амукьун патал, чи гьукумат амукьун патал, гьукумат кӀвачел акъвазун патал, кӀанзавач чи гьукумат девлетлу хьана, кӀанзавач чи гьукумат къудратлу хьана, чаз вири патарихъай манийвал ийизва, зарар гузва. И квез кьецӀ гунарни, гьа чарара муькуьнра тунни, ибур вири гьа системадин кӀвалахар. Квез анал алатай сеферда Путина лагьанва, ЦРУ-дин агентар вичин администрацияда кӀвалахзавайди. Яни ихьтин кӀвалахар ава. Чунни хабар авачиз и месэлайрик акатзава, чунни инжиклу жезвай вахтар ава, чарар хьана, муькуьн хьана, герек авани авачир проверкаяр. Инал куьне лугьузвай ихтилат, ахьтин проверкаяр къвез хьайитӀани, вужар ятӀани, за тӀалабда администрациядал агакьарун, Саид Мусинович, куратор яз и предпринимательстводин, куь адахъ алакъа авайди, Максим Владимирович, куьнни алакъада хьана кӀанда предпринимателей союздин векил яз, чи карчийрихъ галаз, куь абурун телефонарни гвай, ихьтин дерди-балаяр, проверкаяр къвез, абурни къвезвайди квез куьмек гун патал туш, квез са вуч ятӀани акъудун патал. Гьахьтин месэлаяр аваз хьайитӀа, куьне хабар це чазни. Исятда проверкайрин кьадарни, проверкаяр чебни акъвазарнавайди я в связи с пандемией и в связи с этой ситуацией, идахъ галаз алакъалу яз. Аниз килигна куьне вуч кӀантӀани хьуй лагьана са удостоверение гваз къвезвайбур тамир, куьн инжиклу ийизвайбур я, квез хийирдиз къвезвай инсанар туш. И кӀвалахни куь фикирдиз яхъ, администрациядихъ галаз алакъа хуьх. Гьелбетда, чаз исятда рейдни ийиз кӀанзавайдалай гуьгъуьниз фена продуктар хкаж хьуни, гьа ихтилатар чи халкьни гъавурда твадайвал, чи халкьдизни чир жедайвал, квелай аслу кӀвалахарни ава, квелай аслу тушир кӀвалахарни ава. Гьавиляй чна ийизвай кӀвалахдив за тӀалабда дуьз эгечӀун, дуьз гъавурда кьун. Чна квез манийвал гун патал ийизвай кӀвалахар туш, ибур истемишунар я, ибур гьукуматдин къайдаяр я, халкьдин игьтияжар, халкьдин фикирар, абурун ниятар, абуруз кьезилвилер арадал гъун патал чна вирида санал кӀвалахда кӀанда, юлдашар. Кьиникьарни авазва, ну, чи райондани кьве агьали кьенвалда, и дяведин гьерекатра виниз тӀалдалай, чи патарал яшамишзавайбур ятӀани, бинеяр виниз тӀалдалай я. Гьахьтин ванер абур агакьзава, исятда чунни машгъул я гьабурузни куьмек гун патал, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьабурун хизанрал кьил чӀугуна кӀанда. Куьнни къерех жемир кӀвалахрикай, юлдашар. И строительный базайризни куьне фикир це, агалнавайбур, гьахьтин ихтилатар ава, агалнани, агалначни, килиг гьамризни. Ахпа куьмекар авазва, амма налог, НДС патахъай, гьам имущественный налог патахъай, кадастр къиметар са шумуд сеферда тӀимиларнавайди я. Чаз са бязи вахтара лугьуда инсанри, бес чна гузвайди налогар абур гьисс физва. Налог са хуьруьн жемятди, СПИК-дин жемятди иллаки гьахьтин къведа ман чаз комментарияр, я тахьайтӀа арзаяр гваз къведа. ГьисабатӀа налогар СПИК-ди пуд хуьре поселениеди вири санлай къачурла чилин, кӀвалерин налогар 100 агъзур манат пул я. Лагь ман куьне, 100 агъзурдихъ кӀватӀзавай чпи план. Гьа гьамани са вуч баллдал ацӀурзава. Гьа 100 агъзурдихъ пуд хуьре вуч ийиз жедайди гьукуматди? ГьакӀ ина и жигьетдайни куь гъавурда туна кӀанда. Гьелбетда, куьнни гъавурда туна кӀанда жезвай дегишвилер, жезвай кьезилвилер. И кӀвалах, за чидай гьалда, гьа помещение патахъайни, буюр, зун рази, куь санал, Максим Мугьединович гила куь векил яз кьабулнавай инсан я, гъваш ман куь предложенияр, гьина ам ийидатӀа. Лазим яз хьайитӀа, чна консультативный ам яз, вацра садра, садра тахьуй, кьведра хьуй, чи специалистар ракъурда, гъавурда авай инсанар ракъурда. Буюр, ихьтин алакъаяр хуьх, куьне эцигнавай месэлаяр, ибур протоколдани хьана кӀанда, зи вичивиликни жедайвал. Саид Мусинович, тӀалабда тешкилна месэлаяр. Са кабинет ам ийидани, са помещение ам ийидани, чпихъ галаз меслят ая, предпринимателрихъ галаз. Гьахьтин ам я. Пекарнийриз куьмекар ава чӀехи, пулни ам хкаж тавун патал, къиметар, гьабуруз гьукуматди абур субсидирование ийизва. Хуьруьн майишатда чӀехи куьмекар ава. Исятда хуьруьн майишатдиз чна вирида куьмек, фикир гана кӀанда. Юлдашар, эгер квез пулар аваз хьайитӀа, ишлемиш тийизвай чилер ишлемиш, юлдашар. Картуфрин къиметар квез аквазва гьикӀ хьанватӀа, келемрин къиметар гьикӀ хьанватӀа квез аквазва. Гзафбуруз квез чилер авайди, юлдашар. Куь чилер ишлемиша. ГьикӀ ятӀани кӀанзни дакӀанзни чавай истемишни ийидайди чилер ишлемишун. КӀанзни дакӀанзни. Чна гьабур ишлемишдай къални къведайди. Вучиз лагьайтӀа халкь хвена кӀанзавайди, куьне куь хизанар хвена кӀанзавайди. Гьар са инсандивай тӀалабда, квев гвай чилер ишлемиша. Ишлемиша, картуф хьуй, келем хьуй, маса шей хьуй, цӀирицӀ хьуй, са шей гьасилна кӀанда. Гьасилзавай шей маса гуз жезвайди, юлдашар. А эгер квез ахьтин мумкинвилер аваз хьайитӀа, куь дустариз ахьтин мумкинвилер аваз хьайитӀа, чӀехи производствояр, цехар ахъайиз, чун гьазур я квез куьмек гуз, консультативно, рекье тваз, гьам дуьз къайдада авун патал. Исятда чи районда хъсан менеджерар ава, жуьреба-жуьре карханайри желбнавай инал. Гьабуруни квез куьмек гуда, ихьтин четин месэлаяр аваз хьайитӀа. Ава мумкинвилер, гьукуматдини гузва, кредитование ава, субсидирование ава. Ибур гъавурда туна кӀанда, куь карчияр кӀватӀ хьана, гьа куь чӀехи пулар авайбур аваз хьайитӀа, буюр, чилерал кӀвалахдай мумкинвилер, чна квез куьмек гуда, юлдашар. За рикӀивай лугьузвай ихтилатар, им гьакӀан телевидениеда лугьузвай ихтилатар туш. Чна гьар са чил ишлемишзавай касдиз, карханадиз, майишатдиз куьмек гузвайди. Чилерин кӀвалахна кӀанда. И кӀвалахризни фикир це, юлдашар, эгер аваз хьайитӀа мумкинвилер, буюр ая, чи патай анжах куьмекар жеда. Муькуь месэлаяр инал къарагъарнава, кабинетрин консультацийрин патахъай Саид Мусаевич, за квез тапшурмишзава, и кӀвалахдиз куь фикир це. Ахпа и санкцияр хьана са патахъай, вири патарихъай зарар я, а са патахъай хийирни жеда. Месела, эгер санкцияр тахьанайтӀа, федеральный законда дегишвилер таз жедачир ципицӀар уьзуьмлух кутунин. Исятда ципицӀар кутуна, ципицӀар маса гун са четинвални авач. Мартдиз, апрелдиз къвезва майишатриз, гиламаз гузва пул ципицӀар къачун патал. Закон о виноделии. Са законда ихьтин дегишвал тунатӀа. АтӀа са вад-ругуд йисалай вилик ципицӀар ахкудайла, заводри инжикли ийизвай тир, йисарал пулар ахкузвач. Исятда мартдин вацра, апрелдин вацра атана майишатри чӀехидаз лугьузва, ма и пул, и ципицӀар за къачузва квевай. Гьахьтин закондани дегишвилер жеда. За чидай гьалда гьукуматдини акӀ тадач, и производствояр жуван хсуси продукция арадал гъун, фармацевтикадилай, яни дарманрилай агатӀунна, амма и технологиярилай хкечӀна и кӀвалахрал машгъул я исятда гьукумат. Гьукуматдизни акьван регьятзавач, юлдашар. Ава манийвал гузвай, чкадай, къене-патан кукӀварни ава, регъвезвайбур. Авазва, юлдашар, ибур авайвал аквазва чаз. Гьахьтин гьалара кӀвалахзава. Ина къецепатан душманарни ава, къенепатан душманарни ава. Манийвал гузва. Квез аквазва миллиардвал долларар чи гьукуматда ишлемиш жезвайбур, инсанри, пул квай олигархри, варлубуру ишлемишзава маса гьукуматри. Гьабуру экономикадик урумар кутун патал. Гьана ам ийизва, чпин югъни ана ийизва. Ина дегишвилер жеда, юлдашар. Са тӀимил кьван четин хьайитӀани, къе-пака гележегда гьукуматдал, гьукумат вич куьпдик акатун патал ина лап дегишвилер жеда, санкцийрикай чаз хийирни жеда, юлдашар. Гьавиляй и кӀвалахризни куьне фикир це. Гьар са карчи, гьар са вилик кутадай, гьар са ихьтин экономикадик рум кутазвай инсан ам чи дуст я райондин. ГьикӀ ятӀани куьне налогар гузвайди я. Гьа налогар куьлуьз-куьлуьз гьарникай кӀватӀ хьайила, бюджетдин са вуч ятӀани арадал къвезвайди я. Ибур мад гьа рекьериз, социальный объектриз, ремонтриз, гьаниз хквезвай месэлаяр я. И жигьетдайни зун терефдар я экономика артухарун патал, карханаяр артух хьун патал, майишатар артух хьун патал. Мад за лугьузва, эгер квез мумкинвилер аваз хьайитӀа, квез куь меслятар, фикирар аваз хьайитӀа, буюр, чун гьазур я квез гележегдани куьмек гуз. Запасрин патахъайни инал лагьай, чи предпринимателри лагьай месэлаяр вири са справка гьазурна, оперативный штабдиз республикадин ракъурна кӀанда. Гьихьтин гьалар арадал атанватӀа, себебар вуч ятӀа, вучиз къиметар хкаж хьанвайтӀа чкайрал, ахъа тийизвайди, базар атӀа, ана гьина, бинеда гьина хквезватӀа, гьа чкаяр агал лугьузвайди. Ибур умумиламишна, Саид Мусаевич, тади гьалда агакьарна кӀанда республикадиз, ана горячая линия ава, телефон. Гьадакай менфят къачуна кӀанда. Ахпа Меликован тӀварцӀихъ Сергей Алимовича чи патай ихьтин справка гьазурна. И гьавай гьалар республикадин руководстводиз чир хьана кӀанда. Чи тӀям акахьдай туш, ибур гьелиз я Краснодардихъ галаз, я Ростовдихъ галаз, я Ставропольдихъ галаз гьукуматдин къуват ишлемишна кӀанда. Юлдашар, квевайни тӀалабда и налогрин патахъайни са тӀимил кьван гьахъвал патал кӀвалахун, жезвай куьмекар гун, къазанмишзавай исятда 5 манат ятӀани, квез зарар жедай туш, гьерекатрик куь квай инсанар я, зарар тушир тежезвайдини чаз чизва, хийирарни хьана кӀанда, ну, ихьтин и гьалара хийиризни тӀимил кьван амун кӀанда, ихьтин нефс кьезил авун кӀанда. За квез ам ийизвай туш, туьнбуьгьар ийизвай туш, за гила лугьузвай ихтилат. И авай гьалар гьисаба кьуна кӀанда, юлдашар. Исятда чна бюджетар тӀимиларзава 3 процентдин. Чазни четин жезва, чаз кӀанзава вири социальный обязательствояр чна халкьдин вилик лагьай, школайрин, рекьерин, церин, муькуь месэлаяр, газдин, абур кьилиз акъудиз. Гьавиляй чнани, чазни кьиняй хьиз кӀанзава, чнани ихьтин резервный фонд тешкилзава, гележегда четинвилер хьайитӀа, мумкинвал, гьабурукай менфят къачудайвал. ГьакӀ, юлдашар, мад сеферда квез чухсагъул, аферин. За чидай гьалда куь месэлаяр арадал атайла, тӀалабда заз эверун, чун ихьтин неформальный къайдада кӀватӀ жеда, вуч дердибалар аватӀа, ачухдиз ихтилатар ийидайвал. Чухсагъул, юлдашар, квез атана иштиракна, куьмек гузва.